Skoda Superb 2013 aasta automaatkast ja võtmest käivitub ja siia on pandud Spandora GSM alarm koos GPS-iga ja kaugkäivitusega, et katsume selle auto käima panna. Auto on praegu valves ja näitan nüüd äppi ka ja paneme siis äppist käima. Tuleb see nuppu hetke all hoida. Hetke pärast siis üle andmete läheb käskautole. Äppis on helid, neid saab keelata ka. Nüüd siis peaks olema kohe näha, et auto alustab käivitust. Auto läks käima. Äppi peale peaks ilmuma kohe ka vastav sümboolika. Ja näitabki, et süüde on sees ja ventilaator töötab.